phooj tsoom ywg tsoom nkauj tsoom muam sawv daws. Ua zoo siab uas hnub no kuv Dab Neeg Zoo rov qab los ntsib nej nyob rau saum huab saum cua no dua. Hnub no kuv Dab Neeg Zoo kuj npaj tau ib zaj dab neeg los yog tias xwm txheej yuav coj tuaj tham rau peb ib tsoom mloog sawv daws tau mloog nyob rau saum huab saum cua no. Thiab kuv Dab Neeg Zoo kuj thov kom nej zam txim rau kuv ntau ntau, vim rau qhov kuv kuj tsis tau tawm suab tawm lus hais dab neeg rau peb mloog. Vim kuv Dab Neeg Zoo kuj muaj hauj lwm ntau, kuv kuj tau mus ua hauj lwm lawm. Yog li hnub no kuj zoo hnub kuv Dab Neeg Zoo thiaj li rov qab los piav txog dab neeg los yog tias sab sij huam rau peb ib tsoom niam tsoom txiv tau mloog kom loj lub caij lub nyoog kom tsis txhob ntev ntev. Yog li zaj dab neeg los yog hais tias zaj xwm txheej no kuj muab tuaj ntawm ib tug niam pog uas nyob rau sab Lav Xaus ntawd. Nws kuj tau cev ncauj cev lus tuaj rau kom kuv ua tub muab tham. Nws kuj muaj lub npe hu hais tias niam pog Nkaj Vaj no. Nws kuj tau hais tias kom kuv ua tub muab nws zaj xwm txheej no tham tso rau saum YouTube no, thiab qhia rau peb ib tsoom Hmoob sawv daws, kom peb sawv daws txawj sib hlub sib pab, tsis txhob ua li nws lub neej yav tas los. Yog li kuv kuj zoo siab thiab ua tsaug ntau ntau tus niam pog Nkaj Vaj no, thiab ib tsoom mloog sawv daws, cia kuv muab tus niam pog no zaj xwm txheej coj los tham rau peb mloog, thiab kuv yuav muab tham xws li kuv yog tus niam pog no, es kom peb ib tsoom mloog sawv daws thiaj li yuav tau taub los yog tias nkag siab zoo tshaj qhov no. Ua ntej no kuv kuj thov zam txim ntau ntau rau ib tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj tsoom ywg tsoom nkauj tsoom muam sawv daws. Tej zaum zaj xwm txheej no kuv yuav muab tham los tsuam tshuam ntawm Nais Phoo Vaj Pov thiab ib co tub rog uas Vaj Pov nyob rau xyoo 1975 ntawd. Txawm kuv yuav tham qhov loj thiab qhov siab rau nej lawm los thov nej ho zam lub txim pub rau kuv thiab. Thiab kuv muab tham no tham kom peb ib tsoom Hmoob sawv daws, kom peb los ua ib lub siab thiab sib hlub sib pab, tsis txhob ua li tus niam pog no zaj xwm txheej. Nyob rau lub niag caij nyoog ntawd tej zaum yuav yog xyoo 1970 txog 71 ntawd ntag. Mas nyob hauv peb lub zej lub zos peb tseem muab hu hais tias lub zos Thab Plam no. Nyob rau hauv peb lub zej zos ntawd muaj neeg coob thaj tsam li yog 20 tawm yim diam. Muaj Hmoob Vaj, Hmoob Yaj thiab Hmoob Ham nyob sib txuas pes daws. Yog li ntawd kuv txiv yog ib tug toj xeem nyob rau hauv lub zos hauv. Nyob li ntawm peb tsev neeg muaj tag nrho yog cuaj leej. Kuv txiv yug tau peb sawv daws yog rau leej. Cov tub los yog kuv cov nus plaub leeg, ho yug tau wb ob leeg yog ntxhais. Lub niag caij nyoog ntawd kuv muaj hnub nyoog thaj tsam yog 13 xyoos thiab mus rau 14 xyoos, uas tab tom nto ib tug hluas nkauj uas tiav tiav hluas lawm ntag. Ho kuv kuj muaj ib tug niam hluas yau kuv kauj nrug li ntawm 2 xyoos xwb. Kuj tsis paub hais tias kuv txiv ua ib tug toj xeem los ntev npaum cas lawm, tiam sis txog li kuv paub tab los ces kuv txiv yeej ua ib tug toj xeem laus laus lawm. Kuv txiv twb muaj lub hnub nyoog thaj tsam li yog 50 tawm lub xyoos. Thaum kuv txiv laus lawm, kuv txiv thiaj li tso kuv txiv txoj hauj lwm rau kuv tus nus, uas nws ua ib tug toj xeem tauj ntawm kuv txiv. Yog li hauv peb lub zej lub zos ntawd lub niag sij hawm peb nyob peb yeej txawj sib hlub sib pab ua liaj ua teb, luag ntxeev ntxhi yeej tsis muaj kev nyuaj siab thiab yeej tsis xav hais tias yuav muaj hnub sib ncaim. Nyob rau lub niag caij nyoog ntawd peb yeej kawg kawg paub thiab peb yeej tau tau hnov hais tias lub niag caij nyoog ntawd ces tus tub rog uas nyob rau Looj Ceeb yog ib tug Hmoob uas muaj lub npe hu tias Nais Phoo Vaj Pov. Kuv txiv lawv yeej tham ntsoog qees thiab peb cov neeg hauv zej hauv zos los lawv yeej tham hais tias Nais Phoo Vaj Pov kauj tshab xo kom peb ib tsoom Hmoob sawv daws pais nrog nws nyob thiab ua lawv cov neeg. Yog li kuv txiv peb nyob rau lub zos Thab Plam, peb kuj nyob, peb kuj tsis mus ntawm leej twg los yog tias mus tuaj Nyab Laj tog thiab tuaj Nais Phoo Vaj Pov lawv tog. Yog li kuj tau los poob rau lub niag caij uas tab tom yog uas lub niag caij 11 hli ntuj ntawd ntag, uas peb twb muaj tej qoob tej loo sau los cia hauv vaj hauv tsev tag nrho lawm, mas peb twb npaj hais tias yuav noj peb caug rau lub niag sij hawm ntawd. Ces nyob nyob txawm muaj ib hnub muaj ib co tub rog los yog hais tias thab ham uas yog Nais Phoo Vaj Pov lawv tog ntag, lawv kuj tau tuaj taaj ib lub khaib thab ham nyob rau uas lawv hu hais tias Phuj Lwj. Ces kuv txiv lawv yeej hais tias thab ham tuaj nyob rau Phuj Lwj lawm ces tej zaum lawv yuav tuaj nyob ze ntawm peb thaj tsam no. Ces dhau mus tsis ntev pes tsis pes tsawg hnub xwb ces lawv kuj tau tuaj tab ib lub khaib thab ham nyob rau uas Xav Xauj, ces kuj ze ntawm peb lub uas zos Thab Plam ntawd. Mas ntawm uas Xav Xauj tuaj ntawm peb lub zos Thab Plam ntawd mas mus thaj tsam li yog 3 xuab moos xwb ces txog peb lub zos lawm os. Ces kuj txawm nyob muaj ib hnub thaum zaj sawv ntxov uas thaj tsam li yog 8 moos los yog 9 moos ntawd, kuj muaj ib co tub rog uas yog tub rog thab ham Vaj Pov ntawd, lawv kuj tuaj hauv peb lub zej lub zos. Lawv tuaj ces tsis paub hais tias lawv tuaj pes tsawg leej li na. Lawv tuaj ces raws li hnov cov laus hais mas lawv ncig tag nrho peb lub zos lawm mas ua ib zaug npus tuaj nkag hauv xwb os. Ces ua li hais tiag peb Hmoob na, lawv tuaj txog ces lawv tsis ua zoo hais, lawv tuaj txog ces lawv khuj npaum li uas khuj tub sab xwb. Ces lawv lub ntsis phom ces yeej taw rawv li kuv txiv peb tsev neeg los yog peb cov pej xeem nyob rau hauv peb lub zej lub zos, thiab lawv nug lo lus qeem hais tias puas muaj Nyab Laj, Nyab Laj puas tuaj tej no, thiab puas muaj Nyab Laj, qhia lauj, tsis qhia ces tua pov tseg no hos. Lawv txawm hais li no rau peb cov Hmoob nyob rau hauv peb lub zos hauv. Ces kuv txiv txawm hais tias, Ub, peb yog Hmoob ib yam xwb, tsis muaj Nyab Laj, yeej tsis tau muaj Nyab Laj tuaj tej no li. Yog muaj ces yeej qhia nej kawg. Nej tuaj no muaj dab tsi, muaj dab tsi los peb mam li sib tham sib txiav. No ces lawv kuj txawm hais tias, Puas muaj Nyab Laj mas tsis muaj ces kuj tsum, yog muaj ces qhia lauj, tsis qhia ces tua. Lawv hais no rau kuv txiv peb sawv daws. Ces kuv txiv txawm teb hais tias, Tsis muaj, tsis muaj Nyab Laj. Ces lawv kuj txawm tsum lawm. Yog li kuv txiv thiab mus rau ib co tub rog lawv thiaj li tau mus sib tham nyob rau hauv peb lub tsev. Lawv thiaj li tau tham hais tias, tsoom hlob hais kom lawv tuaj no yog hais kom tuaj hais peb cov neeg hauv zej hauv zos no mus nrog lawv nyob, thiab mus ua lawv neeg tiv thaiv lub teb lub chaw tua nrog Nyab Laj, kom tsis pub lub teb chaws no poob mus rau Nyab Laj tes. Thiab lawv xav kom kuv txiv peb tsev neeg thiab hais tag nrho peb cov neeg nyob hauv lub zej lub zos no mus kom tag nrho nrog lawv nyob xwb. Yog tias peb tsis mus no ces kom peb txhob tu siab rau lawv. Yog li kuv txiv thiaj li hais tias, Ub, yog hais li ntawd ces cia hu cov kwv tij tuaj sib sab laj tso, seb puas mus thiab tab tom yuav noj peb caug thiab ces tej zaum yuav mus los cia ncua tso es muab lub niag tsheb peb caug no noj kom tag tso es yuav los mus los mas mus. Txiv txawm hais li no rau cov tub rog ntawd tag ces cov tub rog ntawd txawm hais tias, Koj yuav noj peb caug li koj hais lawm thiab tiag. Yog li ntawd ces noj peb caug tas ces teb kom tau lus rau peb na. Yog hais tias teb tsis tau no ces txhob tu siab os. Hnub ntawd lawv kuj tuaj nyob hauv peb lub zej lub zos ib hnub, lawv kuj tau ntes peb tej qaib tej npua ua zaub ua mov lawv noj tib si. Kuj tsis paub hais tias lawv tuaj pes tsawg leej, tiam sis lam caj uas lawv muab tus npua, ob peb tug npua ntawd tua tag ces lawv kuj nqa ib co ncej qab mus rau pem hav zoov lawm. Ho ib txhia kuj nyob rau hauv peb lub zej lub zos kav peb lub zej lub zos ntawd. Ces lawv twb nyob ib hnub mus tau thaj tsam tsaus ntuj ces lawv mam li rov qab. Ces thaum lawv mus rov qab lawm, kuv txiv thiaj li hu tag nrho cov kwv tij neeg laus los yog cov paub tab tuaj ntawm kuv txiv peb lub tsev. Lawv thiaj tuaj sab laj thiab kuv txiv thiaj li tau tham rau lawv hais tias, Ob tsoom hlob thaum ub lawv hais tias kom peb noj peb caug no tag ces kom peb cia li sau nra mus thawj lawv xwb. Yog tias peb tsis sau nra mus nrog lawv nyob thiab ua lawv neeg no ces kom peb txhob tu siab rau lawv no lauj. Es tham rau nej ib tsoom kwv tij seb nej ho hais li cas thiab ho xav li cas. Thaum kuv txiv hais li no tag nrho rau ib tsoom niam tsoom txiv tag nrho lawm, lawv txhua tus kuj teb lo lus uas ntau tshaj plaws hais tias, yog li ntawd mas kuj tsis nyuaj, yog tias pais tom tsoom hlob Hmoob tod xwb, los yog lawv hais tias mus tom Vaj Pov lawv tog xwb, ces lawv kuj zoo siab mus rau qhov tias tod los yog Hmoob ib yam, tej zaum mus nrog lawv nyob thiaj li txawj sib hlub, nyaj lawv yuav tsis ua kub ua ntaiv rau yus, txog txij lawv tuaj hais no rau yus lawm. Ces kuv txiv kuj txawm hais tias, yog nej ua kwv ua tij nej ho hais li nej los muab lub tshiab peb caug no noj kom tag tso es yuav mus los peb mam sau nra mus. Ces lawv sawv daws kuj hais tias, ua li ntawd los ua. Ces kuv tus nus hlob nws kuj tsis pom zoo na, nws kuj hais tias, ub, nej cov laus nej hais li nej los yeej yog kawg, tiam sis qhov no tod peb tseem tshuav lub sij hawm ntev ntev peb mam li tiv tam thiab xeem kej mus seb lawv puas hlub yus tsheej. Raws li kuv pom mas hnub no lawv tuaj, lawv kuj tuaj zoo thiab lawv kuj tuaj phem. Qhov zoo no ces lawv tsis ua li cas rau peb li, tiam sis qhov phem lawv kuj tsis tias yuav tua peb. Qhov phem ces yog lawv tuaj ces lawv hais lus tsis zoo rau peb thiab lawv lub ntsis phom tau rawv peb xwb, thiab lawv tseem ntes peb tej qaib tej npua tua noj yam tsis tau txoj kev uas tso cai los ntawm peb li. Mas kuv xav hais tias xyov lawv ua li no lawv puas hlub yus. Cia peb nyob xeem kej uas noj peb caug tas seb lawv ho puas hlub yus. Yog lawv hlub yus lawv tsis ua li no lawm no ces tej zaum kuv kuj pom zoo tias mus. Mas rau qhov tias nyob rau lub sij hawm ntawd ces kuv tus nus hlob yeej yog ib tug toj xeem uas xav hoo ntawm kuv txiv thiab os. Ces lawv sawv daws kuj tias, ub, thaum ntawd lawv mam nco hais tias yog li kuv tij laug hais, yog li kuv tus nus hais tiag tiag. Ces lawv thiaj tias, ub, ua li ntawd ces ua li ntawd los mas, yuav li koj ua toj xeem hais xwb. Kuv kuj pom tau hais tias hnub no lawv tuaj los lawv kuj tuaj tsis zoo thiab lawv kuj ua phem kawg nkaus rau peb thiab. Ces cia seb noj peb caug tas thiab peb ho xeem kej mus rau seb lawv ho puas hlub peb tsheej. Ces thiaj li muab rooj sab laj sib tham no tso tseg mus rau hnub los yog mus rau hmo ntawd. Yog li nyob los rau muaj ib hnub nyob hauv peb lub zej lub zos, lub niaj sij hawm ntawd tej zaum thaj tsam 5 moos ham 6 moos uas tsaus ntuj ntawd peb tab tom npaj npaj hmo noj, tau muaj ib tug kwv tij los yog ib tug txiv ntxawm uas nyob hauv peb lub zej lub zos, nws kuj tau coj ib co tub rog uas yog thaj tsam li yog 10 leej. Cov tub rog ntawd yog tub rog Nyab Laj. Thaum lawv tuaj txog nraum zoov, tus kwv tij no thiaj tau hais rau cov tub rog Nyab Laj no hais tias, peb tus thawj coj ces nyob lub tsev ntawd, es nej muaj dab tsi no los nej mus nrog nws tham. Thaum kuv txiv hnov li ntawd tib pliag zoj xwb, lawv txawm siv los khob qhov rooj. Kuv txiv thiaj li mus qhib kiag ua cas yog tib co tub rog, cov ntawd ho hnav khaub ncaws txawv cov tub rog uas tuaj yav tas los. Ua rau kuv txiv paub hais tias cov tub rog no yog tub rog Nyab Laj. Kuv txiv thiaj li hais tias, nej tuaj no muaj dab tsi thiab xav nrog kuv tham dab tsi? Lawv tus thawj coj ntawm uas cov tub rog no thiaj hais tias, nej tsis txhob ntshai peb, peb tuaj no yog tuaj zoo xwb, mas peb yog tub rog Nyab Laj na, hais li no rau koj, koj yog tus uas tswv zos no los? No ces kuv txiv thiaj hais tias, yog kawg, tiam sis pauv rau kuv tus tub lawm. Kuv tus tub nyob rau tod, yog nej xav nrog tus tswv zos no tham ces mus tom kuv tus tub. Ces lawv kuj tias tsis ua li cas, li cas los cov neeg hauv zej hauv zos no lawv yeej nav thwm koj yog ua tus loj, ces peb twb txiav txim siab los ntawm koj lawm. Peb yuav los nrog koj tham me ntsis lus xwb, peb yuav tsis ua phem rau nej lub zej lub zos no. Nej tsis txhob ntshai peb, vim rau qhov peb yog neeg zoo. Nyob rau niaj sij hawm ntawd ces kuv thiab kuv niam peb sawv daws ces yeej ntshai na, vim rau qhov tias lawv yeej cav hais nroo ntws los hais tias Nyab Laj yog ib co neeg phem tua neeg, yog pom lawm ces kawg tuag xwb. Ces kuv txiv cia lawv nkag los hauv tsev, ces yus ces yeej ntshai tshee li tshee lawm xwb. Ces lawv thiaj li rub ib lub rooj sib tham nrog kuv txiv sib tham ntag. Ces lawv kuj tau tham hais tias, Ub, lawv tuaj no tsis yog tuaj dab tsi, tiam sis nyob rau hauv peb lub zej lub zos no mas xav thov kom kuv txiv hais rau peb ib tsoom kwv tij neej tsa nyob rau hauv no, hais rau lawv hais tias lub sij hawm no lub teb chaws no tab tom ntsib txoj kev qub ntxhov. Yog li ntawd lawv kuj xav tau tib neeg mus pab ua tsov ua rog nrog tua nrog uas cov tub rog uas yog yawg Hlob Vaj Pov cov tub rog ntag. Rau qhov tias lub niag sij hawm ntawd ces peb ces yeej tseem nyob hauv nruab nrab xwb, peb yeej tseem tsis tau tuaj leej twg tog li os. Ces cov thab ham uas yog Vaj Pov lawv tog kuj xav tau peb, ho yog cov tub rog Nyab Laj los kuj xav tau peb, ces lawv thiaj li tuaj hauv peb lub zej lub zos no tuaj hais li ntawd. Ces kuv txiv thiaj li hais tias, Koj tsis paub hais tias yuav tuaj leej twg tog, tiam sis muab niag tsheb noj peb caug no noj tag tso, es yuav los nrog nej nyob los mas los, ho yog tsis los no mas mam li tu lus rau nej. Vim rau qhov tias xav nyob ywj pheej xwb, yeej tsis xav tuaj leej twg tog li. Tuaj ib tog ces yeej hais tias khib khib ib tog, ces xub nyob hauv nruab nrab xwb es leej twg tuaj los yug, tsis xav ua rog nrog leej twg li. Ces thaum kuv txiv hais no tag ces lawv kuj tsis hais dab tsi ntau, lawv kuj cia li tias ua li no ces lawv cia li tsum xwb. Ces kuv txiv thiaj li kom kuv npaj zaub npaj mov rau peb noj. Ces kuv kuj tau npaj zaub npaj mov noj tag rau peb noj ces kuv txiv thiaj txawm hu lawv los noj. Ces lawv thiaj los, ces kuv txiv hais tias, Tsis muaj dab tsi noj lam noj zaub xwb, yog nej nqhis no ces mus tua qaib no ntes qaib nraum noj. No ces tus tub rog ntawd thiab mus rau ib co tub rog Nyab Laj lawv kuj hais rau kuv txiv hais tias, Nej muaj li cas peb noj li ntawd xwb. Peb tuaj no ces loj ces yog nej loj, ces nej ua li cas peb noj li ntawd xwb. Ces kuv txiv thiaj li hais tias, Yog li ntawd nej puas ntshai tsam ib pliag kuv los nej mas? No ces lawv kuj tias, Peb tuaj no ces yeej yog tuaj zoo xwb. Yog koj ua tswv zos koj ho tsis nyiam peb, koj yuav los peb los nyob ntawm koj, peb yeej tsis tu siab. No ces kuv txiv tias, Dag xwb os, los peb noj. Ces lawv txawm noj pluag mov ntawd. Ces lawv coj txoj kev cai txawv uas cov tub rog Vaj Pov lawv tuaj ntawd na. Rau qhov lawv tuaj ntawd lawv tuaj nrog peb nyob ces ua ib pluag zaub pluag mov ces lawv yeej tsis nrog peb noj li os. Lawv ua lawv tas haj ces lawv noj lawv xwb. Ces thaum peb noj pluag mov ntawd tag ces peb kuj tau pua chaw rau lawv pw. Ces lawv kuj tau pw thiab tau so hauv peb lub tsev ib hmos nkaus. Dhau ntawd sawv ntxov lawv thiaj li tau mus ncig peb lub zej lub zos thiab lawv kuj tau mus hais lo lus nyob zoo txhua txhua yim nyob tag nrho hauv peb lub zej lub zos. Lawv kuj tau nrog peb cov kwv tij nyob rau hauv sib tham yam muaj txoj kev lom zem thiab yam uas tsis muaj txoj kev uas sib ntxub ntxog li. Ces lub sij hawm thaum noj su los lawv yeej rau mov lawv noj lawm, lawv yeej tsis tab kaum hais tias yuav tua peb ib tug tsiaj los rau lawv noj li. Ces kuv txiv lawv pom tau hais tias cov tub rog no yog ib co tub rog zoo, thiab lawv yeej tsis nyiam txoj kev huab noj huab haus ntawm niam txiv kwv tij neej tsa. Ces nyob mus rau lub sij hawm thaum zaj yuav tsaus ntuj ces lawv kuj tau khub rau kuv txiv lawv thiab peb cov neeg nyob rau hauv ces lawv kuj tau mus lawm. Ces mus rau zaj uas sawv ntxov no xwb, kuj tau muaj ib co tub rog uas yog tub rog Vaj Pov lawv tuaj coob li thaj tsam 100 tawm leej. Lawv tuaj txog hauv peb lub zos ces lawv ua heev tshaj qhov qub lawm. Lawv tuaj txog ces lawv twb tua phom tim ncauj ke tos ua ntej lawm. Ces peb twb ntshai lawm ces peb nyob twj ywm hauv vaj hauv tsev ces lawv tuaj txog ces lawv cia li qhib qhov rooj plho. Lawv cia li hais tias, Nyab Laj nyob qhov twg qhia los, tsis qhia los ces tua pov tseg xwb os. Lawv lub ntsis phom ces taw rawv yus xwb, tshuav nyem tshuav nyem rau yus xwb mas yus mas ntshai tshaj plaws. Nyab Laj tuaj kawg tab sis Nyab Laj twb mus lawm. No ces lawv thiaj tias, Nej nrog Nyab Laj puas yog? Kuv txiv hais tias, Peb tsis tau nrog Nyab Laj, peb tsuas yog tuaj nruab nrab xwb, peb yeej tsis tuaj nrog leej twg tog, nej los peb yeej tsis nrog, Nyab Laj los peb yeej tsis nrog. Mas qhov peb yuav nrog nej thiab nrog Nyab Laj mas tsawg kawg nkaus. No ces lawv ua heev hlo xwb lub sij hawm ntawd. Yog li ntawd lawv thiaj li muab kom kuv txiv peb mus sib tham pem, lawv mus sib tham pem tus tij laug no tsev. Ces lawv mus sib tham ib hnub nkaus ces lawv kuj tau pw hauv peb lub zej lub zos rau hmo ntawd, vim rau qhov tias muaj tub rog Nyab Laj tuaj hauv zos no lawm ces lawv uas txhawj txog tias tsam Nyab Laj tuaj tua lawv ces lawv kuj kuj tau tuaj kav lub zos ntawd, peb lub zos ntawd. Ces lam caj hmo ntawd ces peb txawm ua zaub ua mov noj ces kuv txiv txawm hu cov kwv tij los yog tias cov tub rog ntawd los nrog peb noj mov. Ces lawv yeej tsis nrog peb noj na, lawv noj lawv, lawv ntes peb tej qaib tej npua tua noj, tsis tau txoj kev uas tso cai los ntawm peb tsev neeg li thiab uas ntawm peb cov yawg tsoom li. Lawv xav noj tus twg ces lawv cia li ntes xwb. Ces yus los yus yeej tsis kam hais lawv, kuv txiv los kuv txiv yeej tsis kam hais lawv li os. Vim rau qhov tias hais ces yeej ntshai lawv rau qhov tias lawv muaj phom ne, thiab lawv tuaj ces lawv yeej khuj hnyav heev ces yeej ntshai lawm, ces lawv ua li cas los xij xwb. Ces thaum pw ces lawv pw lawv xwb na, lawv tsis nrog peb pw thiab os. Ces nyias pw nyias tag ces zaj sawv ntxov no ces lawv kuj tau nyob hauv peb lub zej lub zos mus rau ib hnub nkaus thiab. Ces lub sij hawm ntawd lawv kuj tau nyob hauv peb lub zej lub zos mus tau li peb hnub nkaus na. Ces kuj yuav txog niaj tsiab peb caug lawm thiab, ces tshuav li peb plaub hnub ces txog lawm. Ces kuv txiv thiaj li hais tias, twb yuav txog peb caug lawm ces peb yuav noj peb caug, peb yuav ua dab ua qhua. Ces nej txhob txhawj hais tias tsam Nyab Laj tuaj no peb yuav nrog Nyab Laj thiab peb yuav qhia nej rau Nyab Laj, peb yeej tsis qhia li, peb yeej tsis tuaj leej twg tog, peb yeej tseem nyob hauv lub nrab xwb. No ces tus thawj coj thiaj li hais rau kuv txiv lawv hais tias, muab niaj tsiab peb caug no noj kom tag, nej yuav tsum raws qab los nrog peb nyob xwb. Yog tias nej tsis los no ces nej txhob tu siab. Yog peb tseem tuaj rau lwm thib ob thiab ces peb tsis rho qhov ncauj hais lawm, peb yuav siv dag siv zog hais lawm xwb. Lawv txawm khuj hnyav no rau kuv txiv lawv ces kuv txiv lawv tias, ua li ntawd peb muab niaj tsiab noj peb caug no tag nrho tso, yuav los los peb mam los. Ces cov tub rog ntawd txawm sau lawv cov tub rog mus ntawm peb lub zos lawm. Ces kuv txiv lawv sawv daws thiaj li los sib tham. Nyob rau niaj sij hawm ntawd ces feem coob lawv yeej hais tias, ub, nyob tsis tau nrog tub rog Hmoob lawm, ntshe yuav ua ib siab mus nrog tub rog Nyab Laj. Feem coob ces yeej hais li ntawd lawm. Tiam sis mus rau ntawm kuv txiv thiab kuv txiv tus tub ces nkawd kuj hais tias muab lub siab peb caug noj kom tag tso, peb mam li rov qab sib tham dua seb yuav mus qhov twg. Txawm tsis mus ib qhov twg los ntshe peb yuav khiav lub zej lub zos no, yuav tsis nyob lawm vim nws tab tom muaj kev qub ntxhov rau peb. Ces peb cia li muab lub rooj sib tham no tso tseg na. Ces twb los noj peb caug uas mus rau hnub xiab ib xiab ob, mus rau kiag hnub xiab peb ntawd, ces kuj muaj ib co tub rog, peb tug tub rog uas yog tub rog Nyab Laj ntawd, yog tib co Hmoob xwb os. Lawv kuj tuaj nrog peb pov pob nyob rau hauv peb lub tshav pob. Ces lawv tuaj ces lawv yeej tsis hnav khaub ncaws uas yog hais tias khaub ncaws thab ham li, lawv tuaj zoo li uas hnav khaub ncaws Hmoob xwb. Ces nyob rau peb lub zos ntawd mus rau hnub ntawd kuj muaj ib co tub rog uas yog tub rog Vaj Pov lawv kuj tuaj nrog peb pov pob ua ke ib yam nkaus. Ces ntshe lawv tuaj sib ntsib tom ib tog kev los yog ua cas, peb tseem pov pob ces lub niag sij hawm ntawd yog li 10 moos twb yuav tas su lawm. Ces ua cas hnov suab phom nrov ob peb teg tom peb ntug zos tuaj. Ces tib pliag zoj xwb ces txawm hnov suab qw thiab suab quaj zom zaws. Ces ub, peb txawm ntshai thiab peb rov qab sib tw khiav los tsev tag ces kuv txiv lawv txawm mus saib. Ces lawv mus saib ces lawv kuj tau sib ntaus sib tua na. Lawv cov tub rog Nyab Laj kuj tua nrog tub rog uas Hmoob ntawd kuj raug li uas plaub tug, tiam sis yeej tsis tau tuag. Raug li uas ib tug ces teg xub pwg, ib tug ces teg plab, ho ib tug ces teg tes, ho ib tug ces teg ko taw xwb. Lawv kuj tseem tsis tau tuag tiam sis yeej sawv tsis tau lawm na. Ces ub, thaum ntawd ces muaj teeb meem lauj, nyob rau peb lub zej lub zos ces tab tom ntsib txoj kev qub ntxhov thiab ces tib pliag zoj zaj li ib ob moos ntawd xwb ces tub rog Hmoob tuaj coob li coob. Lawv tuaj ces lawv tsis uas tuaj li tham li na, lawv tuaj txog ces lawv cia li rho phom tua li na. Tua peb kuj tsis yog tias tua yus kiag thiab, tiam sis lawv tua ces lub niag sij hawm ntawd ces yus khiav ces yus hnov hais tias npaum li uas yus muaj ib tug neeg uas nws tsuab ib hmoov av na yom, es txawb yus thiab txawb yus xav ko taw, yus hnov xav ko taw mob ntsim yog raug cov hmoov av ntawd na, raug npaum ntawd na yus twb xav tias raug yus lawm tiam tiam sis tsis raug. Tej zaum lawv kuj tua hem yus thiab lawv kuj tua av xwb ces av txaws xwb, vim rau qhov tias lawv cov neeg raug mob lawm ces lawv chim heev los yog ua cas tsis paub li. Ces lawv thiaj li tuaj kav tag nrho peb lub zos, lub sij hawm ntawd ces tub rog ces coob li coob xwb na. Ces lawv thiaj li nqa phom tuaj taw ntsis hais tias Nyab Laj nyob qhov twg, puas yog nej yug Nyab Laj, tsis qhia los ces tua ntawd lauj. Lawv ces rab phom ces yeej twb nkaus twb nkaus yus tshuav nyem tshuav nyem ces yus yeej hais tias tsis muaj li, tsis paub li na no xwb. Ces nyob mus rau lub sij hawm ntawd, ces lawv kuj tuaj kav peb lub zej lub zos mus rau ib hmos nkaus. Zaum no lawv tuaj ces lawv tuaj ces lawv uas muab peb tej txaj los yog tias tej ncej tas khawb saib puas pom nyiaj na lawm. Raws li yus ntsia, lawv khawb yus tej ncej txaj khawb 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 tsis pom nyiaj, lawv kuj tsis hais tias nyiaj nyob qhov twg, lawv kuj tsis hais no thiab. Tiam sis lawv cia li nqa hlau nqa xuab tuaj khawb ces khawb lwj khawb liam, muab peb tej txaj tshawb lwj tshawb liam ces yus ces yeej tsis tau luag hais ib lo lus rau lawv li. Ho nyob mus rau li ntawm kuv txiv lawv ces yeej tsis tau luag hais ib lo lus li. Ces thaum lawv tshawb tag koj tsis paub tias lawv tshawb tau los tsis tau, txhua txhua yim ces lawv yeej tshawb ib yam nkaus os. Ces thaum lawv tshawb tag xyov tsis paub tias lawv tshawb rau peb cov kwv tij sab nraud es tshawb tau nyiaj los tsis tau tsis paub li. Tiam sis yeej tsis hnov ib tug nroo hais tias tshawb tau lawv nyiaj li thiab. Ces thaum lawv paub hais tias peb yug Nyab Laj lawm no ces lawv cia li hais tias peb yog tog Nyab Laj lawm. Ces lawv thiaj li txawm ua tawv hlo thiab yuam tag nrho peb cov kwv tij sawv daws kom peb kwv peb plaub tug tag no mus tom lawv lub khaib. Ces tus twg los tus tsis kam mus ces lawv ua heev hlo xwb, yog lawv tias tsis mus ces tua kom tag xwb ntag. Yog li ntawd kuv txiv thiab kuv txiv tus tub los yog kuv tus nus hlob thiaj li hais tias, yog lawv hais li ntawd lawm ces nej kwv los nej kwv, cia nej kwv mus tso lawv mam rov qab tso nej los. Ces cov tub rog lawv yeej hais tias kwv mus kom txog tod ces peb mam tso los xwb, peb yeej tsis ua cas thiab. Ces peb cov kwv tij nyob hauv rau hauv peb lub zej lub zos ntawd lawv thiaj kwv uas peb plaub tug thab ham ntawd mus tom lawv lub khaib na. Ces lawv kuj tuaj kwv mus tom lawv lub khaib ces thaum kwv mus txog tod ces cov tub rog tod lawv tsis kam los lauj. Lawv tsis kam uas peb cov neeg uas xa cov neeg mob no mus tod na yom los lawm. Ces lawv yeej tias kom kuv txiv los yog tias kuv txiv tus tub los yog tias tus tswv zej tswv zos nyob rau hauv lub zos ntawd kom cia li mus tod xwb, yog tsis mus tod ces pab ntawd ces lawv yeej tsis tso los li. Ces ub zaum no qhav lauj, nyuaj siab ces kuv txiv lawv cov kwv tij thiab mus rau ib co Hmoob sawv daws lawv thiaj li tau los sib tham. Lawv thiaj li tau sib tham ces thaum kawg ces kuv tus tij laug los yog kuv tus nus hlob thiaj hais tias, hais tsis hais los tam sim no dab coob nyob rau tod lawm, lawv yuav yuav kuv xwb, ces tej zaum kuv yuav tau mus, es cia kuv mus es kom lawv tso pab tod los, cia kuv ib lub taub hau mus es kom tau ntau lub taub hau los, rau qhov tias txawm nej mus los yeej tsis yuav nej, ces lawv yeej yuav kuv xwb. Ces qhov kuv yuav los ces tsawg kawg nkaus lawm na, seb puas muaj txoj hmoo yuav rov qab los lawm. Yog mus muaj txoj hmoo lawv tsis tua kuv ces kuv mam rov qab los, yog lawv tua kuv lawm no ces nej kav tsij khiav lub zej lub zos no mus xwb zoo dua. Mas qhov nej yuav nrog lawv thiab nrog Nyab Laj los nyob ntawm nej txiav txim lawm xwb. Ces tij laug txawm hais li no tag ces kuv txiv kuj tsis kam, tiam sis ua tsis tau li cas rau qhov tias lawv yeej yuav uas kuv tus nus hlob xwb. Ces kuv tus nus hlob thiaj li tau mus tom lawv lub uas khaib thab ham tod na, thiaj mus txog tod ces lawv kuj tau tso peb cov kwv tij tod los tag nrho, yog thaj tsam li yog 10 tawm leej tiag thiab. Ces lawv kuj tau tso los ces thaum los txog ces kuv txiv lawv thiaj nug thiab peb thiaj nug ces lawv tias ub tsis paub li, yog tuaj txog ces lawv cia muab yawg ntes ces muab khaub hlab khi qhov muag ces muab yawg coj nce dav hlau ces ya mus lawm xwb, tsis paub tias ya mus qhov twg lawm ces lawv tso peb los xwb. Ces kuv txiv peb kuj sawv daws kuj tau nyob na, tsis paub hais tias txij kiag thaum lawv coj uas tus nus hlob ntawd mus lawm es xyov lawv coj mus ua li cas lawm, xyov lawv coj mus tua los yog coj mus ua li cas lawm yeej tsis paub li. Ces twb nyob los tau peb plaub hnub no, tom qab no ces kuv txiv tsis pom uas kuv txiv tus tub hlob no los ces kuv txiv txawm mob siab. Ces kuv txiv thiaj li tau ntim su thiab sau nra mus tom uas khaib tab has ntawd, mus nrog uas cov tab has ntawd sib tham ces lawv kuj hais tias yawg mus no ces yeej tsis tau ua cas, muab yawg ntes cia lawm xwb, ces ib ob hnub xwb nyob yuav tso rov qab los lawm, es kom ua lub siab ntev. Ces kuv txiv thiaj li mus nyob tos tos na, nyob tos tos li thaj tsam li tsib rau hnub los yog ib as thiv liam, ces tsawg lwm los lawv yeej hais tib lo lus qub xwb. Ces lawv yeej hais tias ib ob hnub zaum no ces nyaj los lawm lauj. Ces lawv tau hais li no tas li xwb. Ces kuv txiv yuav rov qab ces tam sim no lawv tsis pub kuv txiv rov qab lawm, lawv hais tias yog koj mus ces peb tsis tso lawm xwb, nrog peb nyob no. Ces kuv txiv lawv ua tsis tau cas lauj, ces lawv tsis pub kuv txiv los. Ces peb nyob tos tsis pom txiv los ces peb thiaj li tau sib sab laj tso ob peb tug kwv tij mus raws, thiab mus hais rau cov tub rog hais tias kom kuv txiv los ua dab ua qhua tso, peb yuav ua nyuj dab. Es yog tias peb ua nyuj dab tag, ua dab ua qhua tag lawm ces peb cov kwv tij sawv daws mam li sau nra los nrog uas lawv cov tub rog los yog tab has ntawd nyob, es peb mam li los ua lawv tog no. Ces lub niag sij hawm ntawd ces lawv kuj tsis tuaj kav peb lub zej lub zos lawm thiab os, vim rau qhov lawv paub tias Nyab Laj los kwb kheej vaim rau hauv peb lub zej lub zos thiab no ces lawv kuj ntshai lawm, lawv kuj tsis kam tuaj kav lawm thiab. Ces lawv kuj tsis paub tias nyob li ntawm peb lub zej lub zos ntawd peb cov neeg ib txhia twb khiav tag lawm no na. Ces kuj mus hais no rau lawv ces lawv thiaj li kam, ces lawv thiaj li tso uas kuv txiv thiab mus rau kuv ib tug txiv ntxawm lawv los. Lawv los txog ces lub niag sij hawm ntawd los txog ntua xwb ces neeg zej zog ces yeej khiav tag, tshuav li ib ob yim nrog peb nyob lawm xwb. Yog tus yus tus kwv tus tij los yog txheeb txheeb yus kiag thiaj nyob lawm xwb. Ces kuv txiv yeej hais tias ub, yeej tsis pom uas kuv tus nus hlob los lawm, tej zaum lawv muab tua lawm. Yog li zoo no lawm ces kawg khiav xwb no ces peb thiaj li sau nra rau hmo ntawd na, ces peb thiaj li tau khiav mus rau uas sab Nyab Laj. Ces peb yeej txiav txim siab tias lub sij hawm ntawd ces peb yeej paub lawm hais tias cov tub rog Hmoob ntawd lawv saib tsis taus peb thiab lawv tsis hlub peb, ces peb thiaj li txiav txim siab mus nrog Nyab Laj. Ces peb thiaj li khiav mus nkag hav zoov, mus nyob rau hav zoov khiav mus rau sab Nyab Laj teb. Ces nyob rau lub sij hawm ntawd ces yeej no xov hais tias nyob rau sab Nyab Laj teb ces ib txhia Hmoob twb khiav mus tag lawm. Ces peb thiaj li mus raws lawv cov qub lwg hneev taw, ces peb mam raws uas lawv cov hneev taw mus rau sab Nyab Laj teb. Ces peb kuj tau mus nyob rau ciam teb Nyab Laj lawm ntag lub sij hawm ntawd. Mas yeej tsis paub hais tias xyov Nyab Laj paub los tsis paub, tab sis tom qab no mas lawv nug hais tias Nyab Laj puas paub no ces lawv kuj hais tham zoo qees hais tias Nyab Laj kuj yeej paub tias ib co toj xeem los yog ib co Hmoob nyob rau peb lub zos Thab Plas ntawd kuj tau khiav los nrog Nyab Laj nyob rau teb chaws Nyab Laj, ces Nyab Laj kuj ua vaj ua tsev tos thiab txais tos zoo tshaj plaws li. Tiam sis peb ces peb los tom qab thiab peb khiav tom qab ces peb kuj uas los tsis tshwm Nyab Laj. Ces peb kuj los txog ib nrab ke xwb ces peb mov tag lawm. Ces peb kuj tau los nyob hav zoov hav tsuag noj nplooj xyoob nplooj ntoos, noj plawv toog laj, khawb qos li ntawd noj na. Txom nyem kawg nkaus na, lub sij hawm ntawd nyob rau hav zoov, yus nyiam ntxhais ces yus nyob rau hav zoov yeej txom nyem, nyob tej tsev kwj yeem pheeb suab uas yog noj ib pluag ces yeej kawg mus xawb uas nroj tsuag noj xwb. Ces yeej txom nyem kawg nkaus na lub sij hawm ntawd. Ntshai los ntshai tsam ib pliag lawv raws tuaj ces lawv muab yus tua thiab, rau qhov yus dag lawv lawm. Ces peb thiaj nyob tsis tau thiab peb mus tsis txog lub teb chaws Nyab Laj uas yog cov tsev uas lawv ib txwm npaj rau nyob uas li kuv hais puag ta ntawd. Ces peb thiaj li rov qab taug qub qab los rau peb lub zej lub zos. Peb thiaj rov qab los nyiag peb cov mov noj ntawm peb lub zej lub zos. Lub sij hawm ntawd ces neeg ces yeej ntsiag to, cuag lub zos no yeej tsis muaj ib tug neeg li lawm. Ces peb kuj los daus txhuv daus nplej coj mus noj pem hav zoov. Ces peb pheej ua li ntawd noj lauj, nyob mus rau uas lub niag sij hawm ntawd ces peb kuj los poob nrog ib co Hmoob kwv tij ces kuv kuj tau los yuav txiv nyob rau ntawm kuv tus txiv uas wb tau sib ntsib nyob rau pem hav zoov na. Wb kuj tau los sib yuav ces peb kuj tau nkaum hav zoov. Ces kuv tus txiv ces nws niaj hnub mus ua tsov ua rog los yog tias nrog Nplog los yog tias nrog Nyab Laj ntawd tua tsov tua rog ces lawv los ntsib yus ces ntev ntev ib ob lub hlis no mas los xwb. Ces kuv twb los yuav txiv pem uas hav zoov, ces thaum uas lub teb chaws nws twb tiaj tus me ntsis lawm, ces kuv tus txiv lawv mam coj peb cov uas kwv tij uas nyob pem hav zoov no mam mus nyob rau ib lub zos. Ces peb kuj los nyob rau lub zos ntawd, tej zaum kuj yuav tsis ntev thiab, tiam sis nyob rau tom qab no mam hnov xov uas nom tswv Nplog lawv hais tias uas lawv kuj tau ntaus lub teb lub chaw uas yog tias ntaus lub nroog Looj Ceeb lawv tag lawm, ces xav tum nws twb khiav tawm teb tawm chaw tag lawm, ces txoj kev ywj pheej nws twb yuav los txog lawm, ces thaum ntawd teb chaws twb yuav tiaj tus lawm na yom. Tej zaum thaum ntawd tej zaum yuav yog xyoo 1975 ntawd. Ces txoj hmoo tsis muaj, kuv tus txiv nws kuj tau tag lub neej txoj sia nyob rau lub niag caij nyoog uas xyoo 1975 los yog 76 ntawd. Ces kuv niam kuv txiv lawv kuj tseem nyob thiab los tom qab no ces lawv kuj mam tag sim neej. Nyob li ntawm kuv cov nus ces lawv kuj mus ua tub rog, tiam sis lawv kuj tsis tau sib ntaus sib tua, rau qhov tias lub sij hawm ntawd ces xav tum yeej khiav tag lawm. Ces lawv tsuas yog mus ua tub rog coob kom uas cov tub rog los cov nom tswv uas Hmoob nyob rau hav zoov lawv hu hais tias Hmoob Cuab Fab no kom tsis txhob tawm los sib ntaus sib tua nrog lawv lub zej lub zos lawm xwb. Ces phab lab hais tias mus kom coob es kom lawv ntshai lawm xwb. Kuv cov nus yeej tsis tau tua ib tug twg kom tuag ntawm lawv sab tes li. Ces los tom qab no kuv cov nus lawv twb los nyob noj nyiaj hlis uas nyob noj nyiaj laus lawm xwb. Ces niaj hnub tam sim no lawv kuj los tseem muaj txoj sia nyob. Yog li ntawd, ib tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj tsoom ywg sawv daws, txij li thaum uas tus niam pog no nws tau tham nws zaj sab sij huam rau kuv mloog tag, kuv kuj pom tau hais tias peb Hmoob yeej ib txwm tsis txawj sib hlub tsis txawj sib fwm. Koj twb paub hais tias lub zos ntawd yog ib lub zos uas tseem tsis tau tuaj leej twg tog, tsim nyog koj yuav mus ua zoo li Nyab Laj ua, es koj yuav mus thab thais lawv thiab fwm lawv yog niam yog txiv, yuav tau nrhiav zoj zaub nrhiav zoj mov rau lawv noj, muab tshuaj rau lawv haus. Tsim nyog hais tias koj tuaj txog, koj yuav khuj hlo thiab koj pom lawv tej tsiaj nyob ze ntawm koj tes ces koj cia yuav ntes lawv tej tsiaj ua noj yam tsis tau txoj kev tso cai los ntawd li. Mas kuv pom tau hais tias cov tub rog no kuj yog ib co tub rog uas tsis zoo, lawv kuj tau saib uas siv lawv lub hwj chim loj kawg nkaus lawm. Yog li ntawd thaum kawg cov kwv tij Hmoob nyob rau lub zos ntawd, lawv thiaj li tau txiav txim siab mus nrog Nyab Laj tag. Yog li txoj kev tsov kev rog uas nyob rau xyoo ntawd, peb Hmoob thiaj li tsis tau yeej, peb Hmoob thiaj li tau tawg teb tawg chaw ua txom nyem. Niaj hnub tam sim no kuv yeej pom nyob rau hauv YouTube uas cov niam cov txiv lawv ib txwm tso los. Yog li ntawd zaj dab neeg no los yog tias zaj sab sij huam no kuj qhia tau hais tias thov kom peb ib tsoom Hmoob sawv daws, kom peb sawv daws tsis txhob coj li cov tub rog no. Kuv yeej ntseeg tau lawm hais tias nyob rau lub niag caij nyoog ntawd, tsis hais nais phoo Vaj Pov los yog ib co tub rog nyob rau lub nroog Looj Ceeb, lawv yeej hlub tshua txog peb cov niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob kawg nkaus li, thiab lawv kuj ua zoo kawg nkaus. Yog lawv tsis ua zoo ces peb Hmoob yeej ib txwm yeej tsis los nrog lawv li. Kuv yeej pom tau hais tias tag nrho peb Hmoob uas nyob rau lub niag tsiaj ntawd, uas raws li kuv saib hauv YouTube, peb Hmoob kuj los raws peb tus yawg hlob Vaj Pov ntau kawg nkaus li, vim rau qhov nws yeej hlub tshua thiab nws cov tub rog yeej hlub peb Hmoob sawv daws, peb Hmoob thiaj li los. Tiam sis kuv yuav hais rau ib txhia tub rog uas tsis txawj hlub tsis txawj fwm, thaum tsoom fwv loj muab tus loj rau yus ua lawm ces lawv kom yus mus hais kwv hais tij kom los nrog ua lawv me tub me nyuam los yog ua lawv tog. Tsim nyog koj yuav tsum hlub ua li cov thawj coj ib txwm hais rau koj, es koj mus txog es koj yuav ua koj lub hwj chim es koj yuav ua heev npaum li ntawd leej twg yeej tsis nyiam, leej twg los yeej txais tsis tau. Kuv hais los no tsuas yog hais rau qee leej tub rog uas muaj lub siab tsis zoo xwb. Kuv yeej paub hais tias txhua leej txhua tus uas nrab coob tshaj plaws ntawm cov tub rog uas tau tawg teb tawg chaw ntawm lub teb chaws Nplog no mus lawm, lawv yeej yog ib co tub rog zoo thiab hlub tshaj plaws. Yog li tus niam pog Nkaj no nws thiaj li hais tias, muaj ces khiav pluag, pluag ces khiav tuag. Nws thiaj hais lo lus no rau kuv, txhais tau hais tias neeg muaj ces khiav mus ces kawg pluag tsis tau tuag. Tiam sis cov neeg pluag thiab cov neeg txom nyem, yog khiav tsov khiav rog lawm txog thaum kawg tsis muaj zaub tsis muaj mov noj, tsis muaj nyiaj mus yuav tej zaub tej mov los cawm yus, ces yus kawg tuag xwb. Yog li ntawd nws thiaj hais lo lus hais tias muaj ces khiav pluag, pluag ces khiav tuag no rau kuv. Yog li ib tsoom niam tsoom txiv, tsoom phooj tsoom ywg, tsoom nkauj tsoom muam sawv daws, zaj sab sij huam los yog tias zaj dab neeg no kuv kuj muab tham los ntev kawg nkaus li lawm thiab, es cia kuv muab tham los txog xwb li no xwb. Thov kom peb ib tsoom Hmoob sawv daws, thov kom nej ho pab kaum like los yog kaum share rau kuv, thiab nej muaj dab neeg los yog keeb kwm zoo li cas, thov nej ho sau ntaub sau ntawv tuaj rau kuv, los yog tias kaw lus rau kuv, es kom kuv muab tham tso rau saum YouTube no rau peb ib tsoom Hmoob sawv daws tau mloog, kom laug lub caij lub nyoog kom tsis txhob ntev ntev. Dhau qhov no kuv thov ua tsaug rau tus niam pog Nkaj uas koj tsuas muab koj lub sij hawm piav txog koj zaj dab neeg los yog tias koj zaj txhwm txheej uas tshwm sim rau koj lub zej lub zos tuaj rau kuv tus ua tub no muab tham thiab. Kuv tsuas thov kom koj tsev neeg tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo, thiab xav thov kom nej cov ua niam ua txiv los yog cov ua phooj ua ywg nyob thoob plaws lub qab ntuj khwb no, thov kom peb sawv daws tsuas muaj txoj kev noj qab nyob zoo xwb. Thov ua tsaug.